Noswaith dda pawb, Alan Williams Dirprwy Bro Edern sydd o fan hyn yn y croesawu chi i'r cyfarfod heno. Croeso mawr iawn i chi gyd i'n cyflwyniad ni heno ynglyn â disgyblion blwyddyn 6 Clwstwr Bro Edern yn trosglwyddo atom ni yna yn Ysgol Gyfun Gymraeg Bro Edern. Mae'n bleser mawr croesawu rhieni a teuluoedd o bob ysgol cynradd, Ysgol y Berllandeg, Bro Eirwg, Pen y Pîl, Pen y Groes ag eleni am y tro cyntaf yn swyddogol Glan Morfa yn ymuno gyda ni ar gyfer mis Medi. Mae nifer fawr o disgyblion Glan Morfa wedi bod yn dod ato ni dros y blynyddoedd diwethaf, ond mae'n bleser mawr cael croesawu Glan Morfa yn swyddogol i'r clwstwr eleni. Mae yna 4 disgybl arall hefyd o tu allan i'r clwstwr yn ymuno gyda disgyblion blwyddyn 7 ym mis Medi, felly croeso mawr iddyn nhw hefyd. Fe wedi'r dechrau enw fi yw Alan Williams, fi yw dirprwy yma yn Ysgol Gyfun Gymraeg Bro Edern, wedi bod yma ers mis Medi 2012, ers dechrau pan agorwyd yr ysgol a wedi cael pleser enfawr o weithio yma ar hyd y 9 mlynedd diwethaf. Mr Iwan Pritchard y pennaeth yn gyrru ymddiheuriadau, mae o heno yn cyfarfod y llywodraethwyr, felly dwi ddim yn gallu bod gyda ni, ond oedd yn gofyn i mi i ymddiheurio i chi amdan hynny. Reit, ges i pleser enfawr o gyfarfod disgyblion blwyddyn 6 ddoe. Fe ddathon nhw greu argraff arbennig o dda arno fi, oedden nhw'n gwrando yn arbennig o dda, oedd i ymddygiad nhw'n dda, mi oedden nhw'n gwrtais, a dwi wastod yn cyfeirio at fy hoff llythyren ni yn y Gymraeg, sef y llythyren ec gyda'r disgyblion, a dwi'n sôn am ec am Cymreigdod. Maen nhw'n dod i Ysgol Gyfun Gymraeg a dwi'n pwysleisio pa mor bwysig ydi o fod nhw'n manteisio ar bob cyfle i ymarfer y Gymraeg a sicrhau fod eu iaith nhw o safon arbennig o dda. Dwi'n sôn am cyfeillgarwch a charedigrwydd, hynod o bwysig. Caredigrwydd yn bwysig dros ben i mi yn bersonol ac yn bwysig dros ben i ni fel ysgol cynhesrwydd. Mi ydyn ni'n ysgol cynnes, da ni'n croesawu pawb i Fro Edern. Dwi'n sôn gyda nhw am cydweithrediad, pa mor bwysig yw hynny bod ni gyd yn cydweithio gyda'n gilydd i sicrhau llwyddiant ar gyfer y pobl ifanc gyda ni yma ym Mro Edern. Dwi'n sôn hefyd am cynhwysiant, pa mor bwysig yw hynny fod pawb yn cael ei cynnwys, fod pawb yn teimlo yn aelod o deulu Bro Edern a fod pawb yn teimlo'n gyfforddus, yn cyfrannu ac yn dod i drafod os yw'r angen yn codi. A'r un ola dwi'n mynd i sôn amdan heno ydy cyfleoedd. Dwi'n meddwl taw dyna un o'n cryfderau ni yma ym Mro Edern yw fod ni yn rhoi cyfleoedd diri mewn bob math o meysydd. Mae Mr Ellis yn ymelaethu ar hyn yn ystod i gyflwyniadau heno, chwod yn y meysydd chwaraeon, ar y chwifan, teithiau ysgol, cystadlaethau, bob math o bethau. Da ni wedi cael 2 disgybl neu 5 disgybl, fel fi wedi, un grŵp o 4 a un disgybl unigol yn ennill categori yn cystadleuaeth dangos y cerdyn coch i hiliaeth heddiw, sydd yn arbennig o dda, a disgybl arall ym mlwyddyn 7 wedi dod yn ail mewn categori arall, so ni'n falch iawn o llwyddiannau'r disgyblion. Reit, da chi'n ymuno gyda ni ym mis Medi yn ystod blwyddyn arbennig. Mi fydda ni'n dathlu 10 mlwyddiant yr ysgol mis Medi 2022. Mae'r amser wedi mynd yn hynod o gyflym, felly mi fydd ein flwyddyn cyffroes iawn i ni flwyddyn nesaf tra fod ni'n cael dathliadau, felly da ni yn hynod o falch y byddwch chi'n ymuno gyda ni ar gyfer blwyddyn mor bwysig. Reit, fydd cyfle chi ofyn cwestiynau heno, os rwch chi unrhyw gwestiynau yn y chat, dwi'n mynd i gadw'r llyged ar eich cwestiynau chi, a be newn ni yw, mi nawn ni gyfeirio ni trwy eich cwestiynau chi gyd ar y diwedd, a nawn ni sicrhau fod ni'n ateb hynna i chi. Felly, dwi'n mynd i gyflwyno nesaf Mr Gary Ellis, fi'n siŵr byddwch chi gyd yn bendant wedi clywed am Mr Ellis yn barod o bosib bydd rhain chi wedi siarad gyda'r ffôn, neu wedi bod yn gyrru e-bost yn ôl ac ymlaen. Mae Mr Ellis yn bennaeth blwyddyn arbennig. Mae di trefnu, mi oedd o'n benderfynol, dydy o ddim wedi bod yn flwyddyn hawdd i ni gyd. Mi oedd Mr Ellis yn benderfynol fod disgyblion ein clwstwr ni yn ymweld â Bro Edern cyn diwedd y tymor, fod nhw yn cael bod yma. Mae o wedi gweithio yn hynod o galed i sicrhau fod y disgyblion o'r 5 ysgol cynradd gwahanol yn cael eu cadw ar wahân, fel bod nhw'n aros yn i swigod nhw, a fod na ddim cymysgu, ond ar y llaw arall, mae nhw wedi bod yn y neuadd ac ar y cae o fewn pellter rhesymol i'w gilydd, felly maen nhw wedi gweld ei gilydd ac yn y blaen a wedi dechrau dod i adnabod ei gilydd yn fan yna. Felly ni'n diolch yn fawr iawn i Mr Ellis am y holl
gwaith trefnu, mae nhw wedi cael 2 ddiwrnod llwyddiannus dros ben, felly diolch yn fawr iawn i chi amdan hynny. Mae'r gwaith Pontio sydd wedi arwain at hyn yn arferol, bys ni wedi bod i Langrannog ac yn y blaen, dyw hynny ddim wedi bod yn bosib, ond fi'n gwybod Mr Ellis wedi bod yn ymweld ar ysgolion cynradd, mae wedi bod yn trafod llawer gyda'r athrawon blwyddyn 6 ac yn y blaen, felly da ni'n hynod o ddiolchgar iddo fo am dan hynny, a hefyd am drefnu heno a'r cyflwyniad ydych chi ar fi'n derbyn nawr. Felly fe na i drosglwyddo i Mr Ellis nawr, mi fydd y ddau ohono ni yma ar ddiwedd y cyflwyniad, a fe fi'n gweud yn anffodus, dydyn ni ddim yn gallu eich clywed chi, ond os ywch chi unrhyw cwestiynau yn y chat, os gwelwch yn dda, fe nawn ni ateb nhw i gyd i chi ar y diwedd. Diolch yn fawr iawn i chi, Mr Ellis. Diolch yn fawr, Mr Williams, a diolch am y cyflwyniad yn y fyna. Yn ystod eich cyflwyniad chi, mae nifer wedi cyflwyno eu hunain yn y chat hefyd. Braf iawn gweld enwau hen yn ein cwmni ni heno. Felly, o ran y cyflwyniad heno, bwriad yw trosglwyddo prif negeseuon rili ynglyn â'r hyn sydd angen chi wybod am Bro Edern. Ac felly mae'r cyflwyniad yn ymddangos yn ddwyieithog, ond yn amlwg mae y cyflwyniad Cymraeg i hwn, felly os ych chi yma yn disgwyl cyflwyniad Saesneg, yn amlwg mae'r cyflwyniad yn hwyrach am 7 o'r gloch. Just to double check that this is the Welsh language meeting, and if you are expecting an English language meeting, you could rejoin us at 7 o'clock. Okay, felly, Bro Edern, just tipyn bach am yr ysgol, mae'n siŵr bod chi wedi gweld yr olwyn yma gyda ni ar draws y flynydde rai ohonych chi, ond i ni'n ysgol lwyddiannus ac yn ysgol cynhwysiol, mae Mr Williams wedi sôn am hynny yn barod am y gofal wrth gwraidd pop wneud yma yn yr ysgol, ac i ni'n ysgol agored. O dan yr amgylchiadau Covid yn amlwg, mae'n anoddach i teuluoedd ymweld yr ysgol. Ni yn ysgol agored, mae dros hynny wastad ar agor, pe bai chi'n teimlo allan ni'n neud unrhyw beth yn well. Mae croeso i chi gysylltu ar unrhyw adeg, boed hynny trwy ymddangos yn y derbynfa, codi'r ffôn neu e-bost. Ac ni yn ysgol sydd yn edrych at cynllunio gwelliant o hyd a anelu at rhagori wrth gwrs. Y prif peth sydd yn bwysig wrth gwrs y diwrnod cyntaf i ddisgyblion blwyddyn 6, sef blwyddyn 7 mis Medi, fydd dydd Gwener y trydydd o Fedi, ac mi fydd blwyddyn 7 a 12 ar y safle gyda ni ar ben ei hunain am y diwrnod, a dyna fydd y diwrnod fydd gan blwyddyn 7 i setlo i'r ysgol go iawn ac i ddod i ar system un ffordd. Fi'n siŵr bod dal yn bodoli gyda ni yn mis Medi, fydd e hefyd yn cyfle iddyn nhw ddod i adnabod i'w tiwtor dosbarth nhw, a treulio bach amser yn dod i adnabod gweddill i dosbarth nhw. Nifer wedi gofyn heddi wrth gwrs pryd fydden nhw'n cael gwybod pwy fydd yn ei dosbarthiadau nhw ym mis Medi, a na i ddod at hynny yn hwyrach, a mae'n siŵr bydde fe'n rhywbeth i chi rhieni hefyd yn awyddus i wybod. Ond cyn hynny, dwi'n taro nôl at yr arholwg Estyn, gaethon ni nôl yn y flwyddyn 2017, ac wrth gwrs mae Estyn hyd yn oed yn cydnabod mae cymuned glos iawn yw'r ysgol gyda ethos hynod o falgar a chefnogol. Cwestiynau cyffredin felly yw'r cam nesaf yn y cyflwyniad, a dwi'n gobeithio wedi mi fod trwy y slides nesaf gyda chi, o bosib fydd dim lot o cwestiynau. Os dwi'n gwneud y job yn iawn, gobeithio fydd dim lot o cwestiynau ar y diwedd, ond pwy oer, falle fydd ambell peth fydd dal angen ei esbonio bach yn fanylach. Felly'r cwestiwn cyntaf, beth sy'n digwydd nesaf? Yn syml, mae'r disgyblion wedi cael deudydd o Pontio gyda ni ar y safle. Y cam nesaf iddyn nhw yw ymddangos yn yr ysgol yr diwrnod cyntaf yn mis Medi, gyda'i adnoddau nhw a bod nhw'n barod i ddysgu. Ond y peth pwysig yw bod neb yn poeni dros gwyliau'r haf. Yn sicr mae e wedi bod yn blwyddyn anodd iawn i blwyddyn 6, a falle mae'r flwyddyn academaidd llawn diwethaf nhw gael bydde wedi bod yn ôl ym mlwyddyn 4. Felly mae bywyd wedi bod yn anodd iddyn nhw dros y 2 flwyddyn diwethaf, ac i ni'n cydnabod hynny. Felly y neges yw bod dim angen i neb i boeni, ac eto, os bod unrhyw un yn poeni am y bynnag reswm, ein bod ni ar gael i ateb unrhyw cwestiynau trwy e-bost, hyd yn oed os bod reina yn ystod gwyliau'r haf. Dwi'n cadw llygad ar yr e-bost na chlysurol yn ystod gwyliau'r haf, a byddai yn dod nôl at chi gyda ateb cyn mis Medi. So, beth sy'n digwydd nesaf, prif peth yw peidiwch poeni. Pwy fydd yn nos nes i gyfeirio at hwn reit ar dechrau'r cyflwyniad, a fel wedys i llon llaw falle'n awyddus heddi o bod pwy oedd yn ei dosbarthiadau nhw ym mis Medi. Mae rhaid fi weid ar hyn o bryd mae'r jigsaw puzzle wedi gorffen, a mae pawb
gyda o leia un neu ddau o ffrindiau oddi ar eu rhestr nhw. Fi es i mas i bob ysgol gynradd cyn y deuddydd Pontio a gofyn iddyn nhw sgwennu lawr enw 2 ffrind neu 2 ffrind gan gaddo bydden nhw o leia gyda 1 neu 2 disgybl ym mis Medi. Mae hynny'n hollol wir, felly y cam nesaf i chi fel rhieni, os ych chi'n dymuno gwybod gyda pwy neu os ych chi'n dymuno gwybod dosbarth eich plentyn ar gyfer mis Medi, fe allai wneud hynny trwy e-bost eto. Felly dwi'n gwahodd chi i fy e-bostio. Mae fe e-bost ar gwaelod pob llythyr i chi wedi derbyn ynglyn â Pontio. Eleni, jyst yn gwneud cais i wybod pa dosbarth mae eich plentyn ynddo. Yn amlwg, dwi ddim yn addas rili rhannu enwau y disgyblion eraill sydd yn rhan o'r dosbarth oherwydd cyfyngiadau GDPR ac yn y blaen. Ond wedi i chi wybod pa dosbarth mae eich plentyn chi ynddo fe, fellwch chi wedyn fel ffrindiau gweithio hynny mas. A nath y system hynny weithio mas yn arbennig o dda llynedd hefyd, yn amlwg o dan yr un amgylchiadau Covid. Beth am trafnidiaeth ac o bosib mi fydd Mr Williams yn taro nôl mewn ym hyn. Dwi'n gwybod bod yna ambell newid wedi bod i bws 815, ond mae gyda ni sawl bws sydd yn teithio i'r ysgol. Mr Williams, trafnidiaeth? Diolch yn fawr iawn, Mr Ellis. Mi fydd 4 bws yn rhedeg eto flwyddyn nesaf fel sydd gyda ni nawr, yr 811, 810, 812 a'r 815. Mi fydd y 3 cyntaf yn rhedeg ar yr un llwybr ac maen nhw eleni. Mae yna newid yn mynd i fod i'r 815, ble fydd yr 815 yn galw yn gyntaf yn splot ac yn y Tremorfa a Pengwm, cyn mynd ymlaen i Llaneirwg, a wedyn bydd e'n dilyn yr un llwybr a mae eleni o Llaneirwg draw i'r ysgol. Trafodaethau gyda'r sir yw hyn ar hyn o bryd. Mae nhw yn cydnabod mi fydd y bws yn gorfod gadael o ardal splot tua 20 munud wedi 7, sydd yn gynnar iawn, ond mi ydyn ni yn pwysleisio arnyn nhw pa mor bwysig ydi o fod na bus yn darparu ar gyfer ardal Glan Morfa. Felly mae croeso i bobl i gysylltu gyda mi os ydych chi'n trafod y bellach. Mae'r un rheolau yn bodoli eleni fel y maen nhw wastod, ble os ych chi yn byw o fewn 2 milltir i'r ysgol, byddwch chi ddim yn gymwys i gael tocyn i deithio am ddim, a bydd rhaid talu, o ma hawl ydych chi i ddefnyddio y gwasanaeth chi'n gallu talu dyddiol. Mae'n bosib prynu sedd am dymor, am flwyddyn ac yn y blaen, ond os ych chi'n byw 2 milltir neu fwy o'r ysgol, mi ydych chi yn gymwys i gael tocyn am ddim, a bydden nhw yn cyrraedd. Mi fydd yr adran cludiant yn cysylltu gyda'r teuluoedd hynny dros y gwyliau haf nawr. Mi fydden nhw yn gofyn i chi i yrru mewn llun maint trwyddau teithio, pasbort, ac yna fydd y llun yna cael ei ddefnyddio i greu y cerdyn, a mae'r cerdiau fel arfer yn cyrraedd ni o fewn 2 ddiwrnod o dechrau'r tymor ym mis Medi. Diolch yn fawr iawn, Mr Ellis. Felly i'r slaid nesaf wedyn, i'r cwestiwn nesaf falle o'n i'n rhai moyn gofyn yw beth am strwythur y diwrnod ysgol. Ac wrth gwrs mae strwythur diwrnod ysgol 6 gwers pob dydd gyda ni yn Bro Edern, a gwersi yn gorffen am 3:25 yr hwyr. Mae croeso i ddisgyblion cyrraedd y safle o 7 y bore ymlaen, ond mae disgwyl iddyn nhw cyrraedd erbyn 8:35 fan pella. A wedyn ni o ran trefn nosol i flwyddyn 7 ym mis Medi, i ni mynd nôl at gwasanaethau. Bydd y gwasanaethau yn rhithiol am y tro, a mae hynny yn disgwyl i ddigwydd ar bore dydd Llun. Bore dydd Mawrth, fydd gyda nhw cyfnod gyda'i tiwtor dosbarth, o fewn y dosbarth yn dod i adnabod ei gilydd, a bod y tiwtor yn gallu helpu gyda unrhyw cwestiynau yn y fyna. Bore Mercher wedyn mi fydd y gwasanaeth ar y cyd eto yn rhithiol ar hyn o bryd, lle fydd blynyddoedd eraill yn ymuno mewn ar y sgrin gyda blwyddyn 7, a wedyn bore Iau a Gwener eto maen nhw'n treulio amser nôl yn y stafell tiwtor, a bod cyfle fyna i sicrhau bod nhw'n cael cyfnod darllen, gwaith cartre ac yn y blaen, ond bod y perthynas rhwng y disgybl a'r tiwtor sydd yn gryf iawn ym Bro Edern yn cael cyfle i ddatblygu. Gwisg wedyn yw'r cam nesaf. Ac eto mae'r wybodaeth yma i gyd ar gael ar wefan Pontio Bro Edern. Fydd yna slaid terfynol yn dangos cyfeiriad gwefan Pontio Bro Edern sydd newydd cael ei diweddaru heno. Ond o ran gwisg ysgol, felly siwmper neu cardigan ddi swyddogol yr ysgol Aberthodyn, yr ysgol arni, ac eto mae'r gwisg ysgol erbyn hyn ddim yn benodol i rhyw penodol, felly mae'r gwisg ysgol yn non-gender specific. Mae'n
disgwyl i ddisgyblion gwisgo crys polo swyddogol yr ysgol, gyda bythod yn yr ysgol arno. I'ch atgoffa chi wrth gwrs blwyddyn 7 i 9, mae corff y crys polo yn fan yn wyrdd a'r coler yn ddu, ac yna mae ei wrth gwrthwyneb hyd yn oed ym mlwyddyn 10 ac 11 lle mae'r du a gwyrdd yn cyfnewid. Disgwyl trowsus du plaen, dim jeans, trowsus melfed ac yn y blaen yn fyna. Sgert du plaen ddim yn byrach na thop y penglin. Teits du neu saned du plaen gyda sgert. Mae hawl gyda disgyblion i wisgo siort swyddogol yr ysgol gyda bythod yn yr ysgol arnyn nhw yn ystod hanner tymor 1, 5 a 6 yn unig. Eto yn fyna wedyn ni saned du llwyd neu las tywyll. Ac esgidiau du plaen lledr yw'r disgwyl o ran esgidiau. Ac eto, mae'r holl wybodaeth hynny ar gael ar wefan Pontio Bro Edern. Felly lot fawr i cymryd mewn peth cyntaf heno yma, ond mae ei gyd ar gael yn ddu a gwyn i chi ar wefan Pontio Bro Edern. Y cam nesaf wedyn, fwy ynglyn â gwisg ysgol yn fan hyn, bod ni'n caniatáu boots wedi gwisgo dan trowsus, pe bai na eira ac yn y blaen, cot law, mae'n cyfeiriad at hynny yn y fyna hefyd. Dyn ni ddim yn disgwyl lliwiau gwallt annaturiol, nag unrhyw patrymau neu llinellau wedi eillio mewn i'r gwallt, ond pur yn aml mae hynny'n digwydd os o gwbl ym Bro Edern. Mae rhaid fi weid mae'r disgyblion yn falch iawn o perthyn i'r ysgol, a mae'r gwisg ysgol maen nhw'n gwisgo hi gyda balchder. Kit addysg gorfforol wedyn ni yw'r nesaf, ac eto dyma'r cyfeiriad cyntaf at pontio.broedern.cymru yn fan hyn. Ond mae gwybodaeth lawn am kit addysg gorfforol ar gael ar wefan Pontio'r ysgol. Byddwn ni yn eich annog chi rili i alw mewn i YC Sports. Mae yna restr prisiau ar y wefan hefyd. Byddwn ni'n eich annog chi i alw mewn i YC Sports yn gynnar yn gwyliau'r haf mwyn ysgoi ni unrhyw rhesi hir ac yn y blaen ar diwedd y gwyliau haf a'r prysurdeb fydd gan YC ar diwedd y haf i cael gafel ar eich kit swyddogol chi a'r gwisg ysgol swyddogol hefyd. Ac mae yna crys newydd eto sydd ddim yn benodol i rhyw benodol yn cael ei launch eleni. Mae Miss James wedi bod ar y ffôn gyda YC heddiw, maen nhw'n disgwyl hynny mewn yn gyflym iawn ym mis Awst. Ond be fyddwn ni yn gweud, mae yna llwyth o aelodau o'r chweched dosbarth neu cyn disgyblion o Bro Edern yn gweithio yn YC Sport erbyn hyn. Tarwch mewn, gofynnwch i siarad gyda un o'n cyn disgyblion ni a fe wnawn nhw helpu chi heb os nag oni bai yn fyna, a bod nhw'n sicr rhoi'r gwisg ysgol cywir i chi a'r kit addysg gorfforol cywir i chi. O ran offer angenrheidiol wedyn ni, dylech chi sicrhau bod y cynlynol gyda'ch plentyn ym mhob gwers. Felly pennau ysgrifennu, pren mesur, pensiliau, naddwr, rwbiwr, pensiliau lliw, ac yn newydd eleni i flwyddyn 7 a 8 i weud y gwir, Chromebook. Am un peth yn wir i flwyddyn 7 ym mis Medi. Chromebook fydd ganddyn nhw a bydd disgwyl bod y Chromebook na wedi gwefru ar gyfer y diwrnod ysgol. A wedyn ni mewn gwersi mathemateg mae angen yr offer canlynol, cwmpawd, onglydd a cyfrifiannell Casio neu tebyg. Felly mae'r enghraifft yn fyna am y manylion eto ar wefan Pontio yn y fyna. Dwi'n credu mae'r enghraifft sydd gen i ar y sgrin yn hyn, chi'n gallu pigo hynny fyny am ryw 10 punt oddi ar Amazon, nes i wirio fe neithiwr. Mae'n ambell un rhatach i gael, jyst bod e'n debyg i'r model yma fydd yr adran mathemateg yn hapus gyda hynny. Yna yw i'n cyflwyno bach yn fan hyn, falle i rai ohonoch chi sydd yn newydd i'r ysgol, byddwch chi ddim yn ymwybodol ein bod ni'n rhedeg system chats erbyn hyn wedi disodli'r hen llawlyfr papur oedd arfer bod gyda disgyblion, a mae class chats yn ffordd cyflym i chi fel rhieni i tracio eich ymddygyd eich plentyn a gwaith cartre eich plentyn chi yn yr ysgol, ond hefyd mae e'n ffordd i'r disgyblion i trefnu hunain hefyd. Felly ar y sgrin gen i ar hyn o bryd, mae gen i cipolwg enghreifftiol o class chats disgybl trwyleg gyda y rhiant. Felly fel hyn fyddwch chi'n gweld class chats fel y rhieni, yn gallu gweld y pwyntiau gwyrdd, pwyntiau positif yn fyna, pwyntiau coch, pwyntiau negyddol. A na i jyst pwysleisio eto, mae enghreifftiol yw hwn, nid disgybl o fewn yr ysgol. Ond hefyd, mae modd i chi wedyn fel rhieni i weld unrhyw gwaith cartre, pe bai chi'n clicio ar y chwith yn fyna o dan y tab Homework
yna mae'r holl gwaith cartre y flwyddyn yn codi yn y fanna hefyd. Y slaid nesaf, os dwi'n cofio'n iawn, dyma rhagolwg o class charts trwy lyged disgybl. Ag eto yn fan hyn, mae'r disgyblion yn medru gweld y pwyntiau gwyrdd a pwyntiau coch. Mae nhw hefyd yn medru gweld wedyn ni rhagolwg o'r gwaith cartre sydd angen. Felly yn yr enghraifft yma, mae gan y disgybl hon 2 dasg yn weddill ar gyfer yr wythnos hon. A fel i ni'n gweld, mae'r 2 yn ymddangos yn y rhestr to do. A does dim byd sydd heb cael ei cwblhau yn hwyr ar hyn o bryd. Felly enghraifft yn fyna o sut mae technoleg digidol yn helpu'r disgyblion i tracio eu bywyd ysgol nhw. Maen nhw hefyd yn gallu gweld yr amserlen trwy hwn, ac yn amlwg unwaith i nhw dderbyn Chromebook, fydden ni'n llofnodi nhw mewn i'r system, a fydden nhw'n gallu cadw hynny ar agor wedyn ni fel bod nhw'n gwybod i ble maen nhw'n mynd o wers i wers, ac hefyd pryd yn union mae'r gwaith cartre angen cael ei cwblhau. Wrth gwrs i ni fel ysgol yn neud yn fawr o Google Classrooms, felly mae class charts yna mwyn offer disgyblion ganddyn nhw gwaith cartre gyda'r pennawd, a wedyn mae'r manylion llawn wrth gwrs yn ymddangos yn Google Classrooms, ac mi fydd gan pob dosbarth penodol Google Classrooms penodol wedyn hefyd. Y peth nesaf sydd gen i yn fan hyn, a mae'n falch gen i weid, wnaethon ni llwyddo i gofrestru bron o bod pawb heddi ar y system biometric oedd ganddyn nhw caniatad. Wnaethon ni methu wneud un ysgol bach ni ar y restr gyda ni i wneud mis Medi oherwydd un problem technegol yn y gegin prynhawn yma, ond fel arall mae pob un disgybl gyda nhw caniatad wedi cofrestru eu bus bawd nhw yn barod at mis Medi. Gwiriwch bagiau eich plant heno, dyle bod nhw wedi dod adre gyda llythyr Parent Pay sydd yn galluogi chi fel rhieni i llwytho arian ar y system yn gyfer mis Medi, pe bai chi'n dymuno nhw cael cinio gyda ni ar y diwrnod cyntaf mis Medi, felly bydde hynny yn bosib hefyd. Yna o ran allgyrsiol, llwyth o opsiynau. Yn amlwg mae'r opsiynau hynny wedi cyfyngu eleni oherwydd Covid, ond unwaith byddwn ni'n gallu fynd ati i wneud fwy o gweithgareddau, dyma'r math o gweithgareddau fe allwch chi ddisgwyl. Felly mae yna tîmau addysg gorfforol gwahanol. Os ydych chi'n gallu enwi'r chwaraeon, mae'n siŵr bod gyda ni tîm yn yr ysgol. Mae yna teithiau yn y gorffennol, teithiau tramor wedi bod, wrth gwrs taith i Llangrannog, ond eto oherwydd Covid ar hyn o bryd, mae reolau llym ar hynny. Ond fi'n siŵr unwaith bod modd i ni fel ysgol cynnig teithiau eto byddwn ni yn mynd at hynny yn syth. Mae'r un peth yn wir am teithiau cyfnewid gyda'r adran ieithoedd modern yn y hynny. Cystadlaethau siarad cyhoeddus yn y Gymraeg a'r Saesneg, mae disgyblion yn cystadlu'n frwd yn y cystadlaethau yma ar draws y flwyddyn. Eto mae yna cystadlaethau technoleg gwybodaeth i gael yn fanna hefyd, lle mae disgyblion mwyafol a talentog yn cael ei herio gan yr adran technoleg gwybodaeth ac hefyd yr adran dilyn technoleg. Ac i'n cystadlu yn Maths Challenge yn blynyddol. Yn ychwanegol i'r rheina, mae gyda ni gwersi offerynnol sydd yn cael ei darparu gan cwmni o fewn y sir, cwmni Cafams. Mae'r gwersi hynny yn codi tal, ond mae gyda ni gwersi, unrhyw gwers cerddorol allwch chi ystyried rili o gwersi pres, eich wythbrennau, gwersi canu, gwersi drums, mae athrawes telyn yn dod mewn gyda ni ac yn y blaen. Felly unrhyw gwers offerynnol byddwch chi'n dychmygu, mae'n siŵr byddwn ni fel ysgol yn gallu datrys hynny i chi. Mae gyda ni core ar draws yr ysgol ym mlwyddyn saith hyd at core ysgol gyfan. I ni'n cystadlu'n aml yn yr eisteddfodau ac yn rhoi cynhyrchiad sioe gerdd at ei gilydd am y ail flwyddyn. Felly mi fyddwn ni yn disgwyl bod yna cynhyrchiad os bod Covid wrth gwrs y flwyddyn nesaf yn rhan o'r dathliadau 10 mlwydd fydd gan Bro Edern. A fel wedys i yn barod, mae yna llwyth y cyfleoedd ar gyfer y disgyblion mwy abal a thalentog. O ran anghenion dysgu, ychwanegol wedyn, ar hyn o bryd mi fydd disgyblion blwyddyn saith yn cael ei integreiddio mewn i dosbarthiadau gallu cymysg. Reit ar dechrau blwyddyn saith, mi fydden nhw'n derbyn cymorth arbenigol os bod angen hynny arnyn nhw. Fydden nhw'n derbyn gwaith gwahaniaethol o fewn gwersi ac yn derbyn cymorth pellach wedyn ni o fewn gwersi neu hyd yn oed tu allan i'r gwersi fel ymreithau pe bai angen hynny ar y disgyblion. Felly
y sleid ola yn fan hyn, os dwi'n cofio'n iawn, mae'n cyfeirio chi at y gwefan trosglwyddo, pontio.broedern.cymru. Mae yna llwyth o wybodaeth yn y fyna. Fel wedi, mae e'n newydd cael ei ddiweddaru am ryw hanner awr wedi 5 prynhawn yma. Hot off y press fel petai. Pob darn o wybodaeth sydd angen arnoch chi ar gyfer mis Medi, gan cynnwys dyddiadau, y calendar ac yn y blaen. Na i wirio bod dim un sleid cudd gyda fi, Mr William. Dwi'n meddwl bod dyna ni wedi cyrraedd y diwedd yn y fyna, felly dwi'n gwybod mae yna 2 cwestiwn fi'n meddwl wedi ymddangos yn y chat. Mae Abigail Williams wedi gofyn, a byddai'r sleidiau yma ar gael wedi'r cyfarfod. Ie, na i ychwanegu nhw at y wefan, felly wedi'r cyfarfod Saesneg heno nawr hefyd, na i ychwanegu'r slides ar y wefan Pontio. Felly os ych chi'n ymwybodol o unrhyw teulu sydd wedi methu'r cyflwyniad heno, neu os bod eich partner chi wedi methu'r cyflwyniad ac yn awyddus i weld y cyflwyniad, bydd hynny ar y wefan gobeithio erbyn pen bore fory. Un cwestiwn oedd yn y chat, Mr Williams, nid 2, oedd Lucy Thomas hefyd yn gweud helo, felly dwi'n gwybod os oes gan unrhyw un arall unrhyw cwestiwn neu Mr Williams, ydw colli unrhyw beth pwysig ych chi'n teimlo? Na, dwi'n credu bod chi wedi cynnwys popeth o fanna, Mr Ellis, a dwi'n credu falle bod y ffaith fod na dim cwestiynau eraill yn y chat y fan hyn yn cadarnhau hynny, felly diolch yn fawr iawn i chi, cyflwyniad cynhwysfar iawn. Nawn ni aros cwpl o funudau, jyst y gom bod rwy'n yn meddwl am gwestiwn i roed yn y chat. Mae'n braf iawn, mi gallu gweld enwau rhieni sy'n rhieni gyda ni barod yma. Gweld Meinir Hughes yn fan yna, Angharad Stevens yn mynd i gweld hefyd. Fi'n ymddeheino os wedi methu enw unrhyw un sy'n gyda ni barod, ond chwad braf iawn gweld fod y teulu Bro Edern yn tyfu hefyd gyda nifer o enwau newydd o rhieni yma. Falch iawn amdano hynny. Dwi yn pwysleisio, mi ydyn ni yn gwneud ein gorau i greu ymdeimlad o deulu. Dath 2 gyn-disgybl i'n gweld i yma wythnos diwethaf. Mae nifer o gyn-disgyblion Bro Edern wedi bod yn ymweld â ni yn ystod y 2 wythnos diwethaf gyda prifysgolion yn dod i ddiwedd y flwyddyn academaidd. A braf iawn i'w gweld fod nhw dal eisiau dod yn ôl i ddiwedd ar ni am y hyn maen nhw'n wneud. A fod nhw'n dod hefyd gyda'i gilydd rai ohonyn nhw i ddangos y cyfeillgarwch cryf sydd yn bodoli rhyngddyn nhw. Felly mae hynny yn braf iawn i weld. Does dim ragor o cwestiynau wedi ymddangos yn y chat ar yr ochr yn fan hyn. Felly, da ni'n cymryd bod chi wedi cael y gwybodaeth da chi wedi gobeithio cael wrth ymuno gyda ni heno. Fel wedi Mr Ellis, mi fydd y sleidiau ar gael i chi. Mae'r wefan yn llawn gwybodaeth a werth i chi edrych ar y wefan yn fan yna. Mr Ellis, oes cyfeiriadau e-bost ar y wefan fel bod pobl yn gallu cysylltu gyda ni? Dwi'n siŵr, mae'n hyfrif e-bost yna ydy. Na ni, arbennig, lyflu. So, da chi'n gallu cysylltu gyda Mr Ellis os oes unrhyw ragor o bryderon neu gwestiynau gyda chi. Mae croeso mawr i chi wneud hynny. Felly, os does dim cwestiwn arall yn mynd i ymddangos yn y chat y fan hyn, da ni'n mynd i ddiolch yn fawr iawn i chi am ymuno gyda ni heno. A fe nawn ni dymuno nos da i chi, a mi ydyn ni'n edrych ymlaen yn fawr iawn i weld chi wyneb i wyneb ym mis Medi. Diolch yn fawr iawn i chi.